Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. DMU mathāda mayangkhamiwui vang Education Minister wui resignation demand sāhaira. Poppy li kakatom Facebook post wui eina mi akhali tukhuihaira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao, Miyori Keishing ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. DM University mathāda full-fledged university maonkhamiwui vang katamnao long tharukna Education Director wui resignation demand sāhaira. Manipur wui katamnao longbingna khokkha sāda makhamayā phungkashokli Education Minister Thounaojam Basanta Kumar eina Commissioner of Higher and Technical Education Gyan Prakash na moral ground eina resignation sākhavai pohaira. DM University haophokta zingkum phangā kāhailala full-fledged university makhangasāwui vang DMU li protest sāchithei kahaina. DM University hi Dhanamanjuri University Act 2017 wui azingli semda 2018 Khaying April tarik 6 thang eina chānna kaphok kasāna. Yangsang miranbingwui yangkharā zang kala bona fide teaching eina non-teaching staff wui amingbing University Grant Commission li machihovārang kachiwui vang University china UGC wui 12B status chi masamphangrang haokada DMU hi full-fledged university na da mamachutmirang kachina kala chiwui vang funding eina overall development support la mapokhui kapaina. JRF NET qualified kala non-NET PhD research scholar binglila athumna samphangran scholarship eina stipends mamimana kachi hi hānga. Yangsangran authority li hānglala state sorkarna maram chi ngasonmi pamhaola maningkha maningsangmithu kachina da hānga. DM University li regular registrar, regular finance officer kala regular controller of examination la maleimana. Ad hoc eina rāda zingkum phangā kākahaina chiya. In charge functionaries leida khaleibingwui tunglila ot ngarut chungna haoda university wui ot mangā mavāpaithuwa chihaira. Chimang maningla assistant professor hangchishatda chishatwui viva voce kupta sanction hailala athumwui result mashokmiranga. Registrar, exam controller eina finance officer wui recruitment la maram mathāda maleila ngason rāshum kahaina da makhamayā leikahaina. DM University Registrar na Manipur Commissioner Higher and Technical Education li maram chi achākum maku kachāng kapivāhaira kha chi ngahānkakā mamithuwa chiya. Saikora hiwui vang Minister of Education, Commissioner of Higher Education eina Vice Chancellor na phaikar khuimikhavai pohaira. Khikha masāmiakha katamnao long china saklāk kahai agitation sāvāshum haora da hāngmathin haira. Yaronnao akhana poppy khalingli kakatom post Facebook comment kasāwui vang police na tukhui haira. Tukhui kahai chi zingkum tharāda chiko Sam Loisan Gangte kaho Kaosangbung Moirang Mathak Bishnupur District wui mina. Facebook post li shanao akhana poppy won lungli khanganing amali Sam na kakapi quote, "Meitei people jealous because Kuki people earning money on poppy. Hey Kuki people, let's unite and fight for poppy, these flowers." Unquote. Tangkhul eina shamda khalatsa chiakha Kuki naobingna poppy eina pheisā tānkakhuili Meiteinaobingna yuishida Kuki naobing khokkha sāda poppy wui vang ngararsa da Sam na kakapina. Chief Minister N Biren Singh nala maram chi post sāda poppy li katom kasāli mamayāmara kachi hāngmathin kahai athishurda kasaka action khuiphok haira. Police na kahāng Sam li Imphal Police Station li Monday horthang misang haira kala legal action khuikhavai Sam wui tungli case register sāhaira. Ramva Ukhrulli khalei Jawahar Navodaya Vidyalaya wui 2023 selection test wui online application ngahotda lei. Hāngda khalei session hi 2023 to 24 wui class 6 admission wui vang khangahotna. Online registration chi NVS admission portal website navodaya.gov.in li sākhuipaira. Help desk number 9528782192, maningakha 8118942325, kala 7085117984 lila ngahānvāpaira. Eligibility chi district wui bona fide resident academic session 2022-23 wui class 5 li tamda khaleinao ngasāphalungra. Candidates chi 1st May 2011 to 30 April 2013 wui alungli kapharānao ngasāphalungra. Aadhaar, residence certificates makazang masāpaimara. Apply sākhavai khanaowa zimiksho aja kachāngwui tarik 31na. Exam na khaying April tarik 29 thang sāra. Kachai Katamnao Long eina Youth Club wui Platinum Jubilee khamayonwui akai akha sāda Kachai Village li achā honthang cultural kazip rungmihaira. Creating a Progressively Educated Future Generation kaji hina tuikui sāda Platinum Jubilee chi achā hon tarik 5 thang eina haophoklaga aya kup kasangna. Kazip chili Naga Women's Union wui President Asha Wungnam, We Care Solution wui Managing Director Wangkheirakpam Shriman Singh, kala Smart Security Service Tera Bazar Secretary Pratap Laimujam athumla Presidium Member sāda vāzanga. Asha Wungnamna khamatuili state wui jatyurbing khokkha kasā kala katom khangarokwui maramli kasatsanga. Wangkheirakpam Shriman Singhna kahāng, kha chiwui unemployed youths bingli katom mikhavai skill development training programs rungmira da leidalei. Mi saikorana langphei khavai apong khalei tharan kala katom mi khangarok khalei tharan Manipur li reikasang khuirāra da hāngsanga. Manipur wui Kangla Nongpok aya CM Birenna dharkat kāmihaira. Dharkat chiwui ranyei chili Rajya Sabha MP Maharaja Leishemba Sanajaoba, Cabinet Ministers, MLAs bing, kala officials bing vāzanga. Chief Minister N Biren Singhna Kangla Nongpok thong shomi luishit kahaiwui ringkaphā hāngda PM Modina reikasang hakkasang otli ningsang khamili ningkashi phongshoka. Nongpok thong chi IRB personnel na yangsangra, kala Nongchup thongpa shunghaora jiya. Kangla Eastern Gate vak chila mathāmei semhaora kajila hāngsanga. Nongpok thong chi Imphal Smart City Limited na funding agency sāmilaga Manipur Police Housing Corporation Limited na work agency sāda semkhamina. Imphal Police Station pam Nagamapal wui Kanchabi Yeikangkup leikaili bomb ngawokta shim khamong charfu kathā kha kaihaowa, kha kala mahailāk eina sākaza mashokmana. Otshot chi tarik 9 thang ngayā pung 12 tananaili kashokna. Bomb chi L Nabakumar kaho Lamphelli Assistant Registrar kasāwui shim khamongli khangawokna. CCTV footage wui athishurda mi akha mai sākhimlaga Activa eina gate wui awon khalei apamli kazika polythene khao haimilaga yamthui kahaina. Otshot chi police team na investigate sādalei. Khipāna khi maramwui vang bomb chi haikhami khala matheiranga. Apam chiwui mibingna otshot chili maringkaphā phongshokta leishi manoda okthui khavai hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. DMU mathāda mayangkhamiwui vang Education Minister wui resignation demand sāhaira. Poppy li kakatom Facebook post wui eina mi akhali tukhuihaira. Ajawui pao hi eina ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali khamahai zimiksho ngasāserranu.